Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра чылай ҫын ӗҫ вырӑнне ҫухатрӗ. Вӗсене патшалӑх вырӑн тупиччен пулӑшу парать. Анчах та хӑшӗ-пӗри ҫак йывӑр самантпа усӑ курса кӗсьене хулӑмлатма шухӑшланӑ. Пуш уйӑхӗн 1-мӗшӗ хыҫҫӑн ӗҫ ҫухатнисем чи пӗчӗк шалупа танлашакан пособи илеҫҫӗ. Ӑна валли вара ӗҫпе тивӗҫтерекен центра та каймалла мар, интернет урлӑ заявлени пама май пур. Йӗркепе килӗшӳллӗн ӗҫ тупсан кун пирки пӗлтермелле. Анчах хӑшӗ-пӗри ҫакна тума васкаман. Кӑҫалхи кӑрлач, ҫу уйӑхӗсенче Чӑваш Республикин халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта ӗҫсӗрри пирки ултавлӑ майпа тӑратнӑ 39 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Саккунсӑр майпа илнӗ бюджет укҫи-тенкин калӑпӑшӗ ӗҫсӗррисене паракан пособисем евӗр 248 600 тенкӗпе танлашнӑ. Вӗсенчен хальхи вӑхӑтра 197 500 тенкӗне бюджета тавӑрнӑ. Ытти укҫа-тенкӗне шыраса илес ӗҫ малаллах пырать. Предприяти, организацисем ӗҫченсемшӗн пенси фондне укҫа хывса пыраҫҫӗ. Ҫапла майпа пирӗн пенси йӗркеленет. Ҫак хисепсем тӑрӑх ӗҫсӗррисем шалу илсе тӑнине пӗлнӗ те. Суя мелпе пулӑшу илнӗ ҫынсене административлӑ е уголовлӑ явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.